ТӀаккха юха по Конституции дона, нах долуш дерг дона. И Конституци, цигахь о поправке и изменениях Конституции пункт тӀелаьцна ю. И бохург хӀун дона аьлча, вай Конституци основной пункт дона, что светское, демократическое, хӀара государство ваьлла, и государство и пункт юьйцу первый. И бохург Къуръан, суннат тӀехь яц бохург ду иза дона. И цундела нийса доцун дела, 2002 году дона, нах вовшах а кхетта, общий мажлис йий дона, и йина, цигахь дӀаса бекъабелла, Шамилца берш, кхин берш, Хатаевца берш дона, нах ца, тӀаккха Асланца дӀаса бекъабеллаш, и вовшах а кхетта, барт бина, юьззина цхьа мажлис шура дона, нах Государственный комитет обороны. И вовшах тохара, цигахь дона, юкъахь цхьатерра болх бар, Аслан муьтӀахь волуш массо а дона, Къуръан, суннат тӀехь мел ву чекхвер ву аьлла бина барт бу, цигахь юкъаяьлла пункт ю иза. И пункт принять йина ю. И пункт тӀелаьцна а ю. Цу хенахь и пункт йовзийтина ю, председатель парламента волуш волу дона, Хиряев Дардаилна йовзийтина ю, хӀинца дона, нах ца, ткъа ши шо хьалха ду иштта дона, могуш воцуш хилла, Дала гечдойла цунна, нах ца велла иза дона. Иштта Аслан хаа хууш, цо дона принять йина а ю, цо принять йина хилар дӀахаийтина а ду, и шен къамелехь дона, запись ю дона, видеозапись, кхин материал эцна ду. Президентская республика ю вай, таханлерчу дийнахь реза ца хилча парламент распустить ян йиш йолуш дона, полномочия ю президентехь ду вай. Но вай и ца бахар даган цига леладе. Вайн таханлерчу дийнахь ша берш цхьа барт хила, вай массарна бусулба дин деза, вай массарна шарӀ деза, вай дона, вай вешан пачхьалкх дӀахӀоттур, нахала а ца дуьйлуш, вай законаш дийца а дона, кхайкха а ца деш, мохь ца хьоькхуш аьлла, юкъахь барт хуьлуш бац вайна, хӀо арахь мел волуш волу керста дона, кхарда а веш дона, царна хьалха ду, хӀа, тхо демократаш ду, хӀа, тхо даций демократаш бохуш дона, и кегош Ӏаш бу дона. Цу тӀехь определиться деза соьга бахахь, масала, вай вежаршна, керстанах соьга хьакховдийна цхьа хаттар дац. Таханлерчу дийнахь бусулба стаг дона, тен тӀехь дера определиться. Ву дера со, бусулба а ву, иншаллахӀ, дона. Бусулба пачхьалкх езаш ву, бусулба пачхьалкх дӀахӀотто цу тӀехь даккха деза, указ доккхур, цу тӀехь бан беза тӀом бийр бу. Но и хӀума дайта гӀерташ берш хӀара вайна а гӀостий бу. Я Запад яц определиться ден шуна, хӀун лаьа ца бах цара прямой хьа, цара прямой аьлча жоп лур ма ду дона. Я Европа ца бах, я цхьамми ца бах дона. ХӀара вайнаш бу и кегош карзахдаьккхина. Цундела шайн гӀуллакх доцург ахьа дадите дона. Цундела аса ма кегаде бара. Тахана вай дона, тӀетаьӀӀана хийцалуш хьал ду, цхьана Нохчийчуьра дӀадуьйладелла вай хьал, гондӀа йолу республикашкахь дона, фронташ а хилла, муьтӀахь а хилла, байӀат йина шарӀахь ду дона, дӀахӀиттина нах бу дона. Вай игнорировать дан йиш яц. Но это не значит, ас хӀинца а бах, хьалха а бах дона, что Чеченская Республика Ичкери дона нах ца аннулировать йина, дӀа а яьккхина. ХӀинца дона общий кавказский дона имамат, халифат кхайкхийна вай, нохчийн пачхьалкх яц бохург дона нах ца, ала гӀерташ болу нах, шайн цӀарах эр ду цара, вай цӀарах эр дац дуй.